Dalbir ano swkang thaini mwsao. Ai, hands up. Welcome to my YouTube channel. Hey, good morning. Ano je tang nai tongnai, hingke ta salo chini shoot start wngnai, hingke chwng shoot start khiya kho. Ang para berai nai tongkho ta o, hingke Dalila sokphaiya kho, ani tini ni shoot khe Dalila bai. Hingke Dalila sokphai khe makeup start khenai. Hingke first time vlog ano support khedi. Nongni demand Kaubru bai khedi hiye jokhon phaio, I hope so nong ano support pho khenai. Ani makeup start wngha, ang saka naisa kok samaya kmani hingke ano permission riya saka naisani bai actually. Paiya wa habai phunai nang nang koi phiong maya tao. Finally, I makeup done wngha. Done wngha paiya khok mani hingke ang makeup khiring khiring koi cha tumi bai ketok koi cha bai koi shooting oro brush hingke brush khe mara ta. Brush khe bai kisa lipstick phunai. Brush khe bai ha. Ke chwng ta thang tongo railway station o, aro thangwi se dress up khenai. Hingke ani dress ma wngnai nang aro thangwi nuknai. Hingke bet ani bai to bet unique hingke te first time dress, hingke bo dress bai first time shoot khenai. Joto nang phunai, nai tongdi. Nini chakri ni post tamo sakari, koitara? Ang din chakri mankha, bo post o mankha saimaya tabuk. Direct duitara de manthangno saimaya kho, naigra tabuk swkang swng naigra na tamjani. Makeup khaisuk, sinma ma tongsu. Tini khe ma sukno kok thai yano no thangnai. Sono ba ma kokno tang siya. Ne real ding nong tongha. People hi o siya na koi real ding tongha. Ne real life of pistol no ya khoba. No, no, slai kha pakok la. Nasibo. Hai kiya? Pistol siram, pistol siram wngraya. Bono bo kok thai di. Nung no kok nai bono kok thai di. Nang nai masi. Aswk ram dong yani. Hari buno de kok thai mo chaha. Ai, ai. Ai, boino se twi maliya. Dalila no se kok thai di mwsao. Ai. Hands up. Hands up. Hands up kare. Kok thai ni ha do. Buno. Ang bono kok thai ke nang bini video no yang nai se. Hingke to chini shooting start wngnai ha. Jang practice khe tongo ayo. Jebo khe da swkang. Hingke sing producer, producer. Shooting chengya kho. Video khadin sama dana rohang tongnai. Aswk, aswk, aswk talor. Sama da norok hai tonglai. Norok oro duty khaina da phai na drugs chana phai. Hatung ni bagwi. Khe chwng half shooting pai ha tao. Hingke tao chwng sa tiffin kheni hiye naising pai tongo. Hingke tiffin sok phai droi. Khe chwng tao washroom o thang tongo. Washroom o chwng bwkhe ladies, bwkhe ladies, bwkhe gents. Hingke first, nongno keha kok sung tongo khe. Tongra di rok sak ani double double class. Nongno kok sung tongo khe RC. First time ang civil, sorry, sorry. First time ang police dress bai ang bere nang tongkha. Sapai gari ano comment khe di do. Ka ang khe to shirt bai to comfortable no, ang pant sa, means ani size ni ang khe pant sa tight ong tongo ani ba ye. Khe tre tamai chwng ta tiffin khepai khe chwng, I think dress change khenai, dress change khepai khe tei waha nai bai shoot wngnai. Tabo biryani advertise kheni thang tongo. Hingke bo ha chini biryani ni face. Hi. Khe tabo bono chwng chanai. Thugu! Ta bai kai kabo? Thugu, thugu, thugu. Oh, thugu, thugu, thugu. Kan hingke guli nangna, guli nangano. Hingke bo video nang nuknai Pahar Debbarma YouTube channel, bo bini channel ni mung khe Pahar Debbarma. Aro search khe advance no video naim chike subscribe khe twibaio bini channel no. Khe ani channel no to ani vlog jokhon nai khe subscribe khe di, subscribe khe mani keha skip ta khe do ani channel no. Tarik ni shot. Kisa to abo khinai solai ang sinai. Finally, chini shoot pai ha tini no, hinkhe chwng saha bai no kosto mosto khe chwng shoot no pai riri ha. Location no chwng change kheya, ro no chwng pa chini full video chwng pai riri ha. Aini dress kintu ro two in one se. Ke police ni chwng ang ro only duita dress change kheo. Karon khe bo video se pura se police ni mani khe sub inspector ni role ma kheo ang. Aboni bagwi khe bo ani look khe gundi police. Bo ani dress. Ano video ro keha bo khene kwrwi khe ba salsa o khe ma tona kai. Khe tini aini video aswkno, hinkhe next vlog nong naidi. Ang nongni regular vlog twinai, hinkhe nong aini regular vlog phunuknai. Hinkhe next vlog o ano naising tongdi, tini bai aswkno. Tata. Oh, bono introduce. Bono to pa no stingo. Pai mi se, pai ha, pe kabong mi se, bo ke srop phun si o.